Һаумыһығыҙ, тыңлаусылар, ҡараусылар, барығыҙҙы ла Сит илдәге Башҡорт Милли хәрәкәте комитетының YouTube каналында сәләмләйбеҙ. Бөгөнгө сираттағы ултырышта ғәҙәттәгесә мин Айгөл Леон һәм шулай уҡ беҙҙең менән Ишморат Хәйбулла һәм Руслан Сөләймән. Сәләмдәр, егеттәр, хәлдәрегеҙ нисек? Сәлам, сәлам. Яйлап ҡына үҙегеҙ. Аллаға шөкөр, беҙҙә. Руслан ныҡ итеп арыған. Неке мин яман арығаным эшләп теге. Әле һин әйтмешләй, Канадалағы бөтөн индустарға өй төҙөп араталды. Мин әҙерәк теге психологический ломкаға нимә өсөн тиһәм, йыл һайын ошо ваҡытта мин Канаданан киткәнмен. 1 ай ярым, теге башҡа елдәрҙә. 1 йыл элек мин Мәккәлә йөрөп ята инем. Шунан Төркиягә бардык. Россияға керә алманым бит, шунан Исландияға бардык та кире ҡайттык. 2 йыл элек мин Ҡустларҙың игеҙәк туйында йөрөнөм Башҡортостанда ошо ваҡыт. Унан алда тоже башҡа ерҙә инем. Йыл һайын теге 11 ай эшләйем дә, 11 ай эшләгән бер кеҫәлә $20-25 мең ҡала торғайны, шунан бер ергә барып килә торғайны. Быйыл шулай уҡ эшләйем. Күрше ауылға ла барыпмай инде уже. Барып булмай инде. Инфляция. Быйыл нимә инде? Чишмә сидим быйыл, шуға шулайыраҡ килеп сыҡты. Ярар. Үҙең нисек, Айгөл? Һинең торғауын табып ҡайберҙә. Һин беҙҙе һорайың да. Әйбәт, һауа торышы яҡшы. Каникулға сығам мин дә, балалар ҡайтҡанын көтәмен. Мәрйәм теге ярҙа бит инде атаһының ата-әсәһендә. Шуңа көтәм. Икеһе лә ҡайтһа, яңынан әнигә әйләнәм дә, ашарға бешерәм инде. Иртәнән кискә хәтле бешерәһең, йыуаһың. Нимә ашайһың килә тием? Мәрйәмдән һорайым. 3 бусмаҡ һәм туҡмас ти инде. Нурисламдан һорайым, нимә ашайһың килә? Уйлап ултырҙы, әни, ни бешерһәң дә ашайым тине. Мына һинең ҡыҙың бик удобный ҡыҙыҡай бала. Нимә тегеләгәнен белә, гел әйтә лә ҡуя. Минең икенсе малай да шулай. Менә әсәһе беренсе малай менән гел ҡыйын. Ни өсөн, нимә ашағанда? Ней, берәмә лә кәрәкмәй тиҙ ҡуя. Икенсе малай менә меню әҙерләп ҡуйған. Аҙнаның ҡайһы көнө нимә ашарға килә, әсәһенең башы бөтөнләй ҡатмай. Бөгөн пилмән, иртәгә манты, иртәнән һуң плов. Бик рәхәт бала, ысынлап та. Мин әйтәм, һинең кәләшеңә бик рәхәт буласаҡ. Нимә теләгәнеңде алдан әйтеп ҡуяң, башы ҡатмай кәләштең. Малайға 12 йәш, навсәки әйтеп ҡуяйым, берәйме ҡыҙҙары булһа. 12? Бер 8-10 йылдан ай. Я 13 тула инде сентябрҙа. Ҙурыраҡ була инде, ярай. Тинейджерға... Бала 12 тула. Кемгә оҡшарға мөмкинселеге бар Мәрйәмдең? Мәрйәмдең атаһы минән 7 йәшкә йәшерәк ине. Минең кәләш минән 10 йәшкә йәшерәк әйтеп ҡуяйым аты. Ишморат өндәшмәй. Беҙҙеке 7 йыл, беҙҙең ара. Мин 7 йәшкә олораҡ. Мана бит. Яҡшы. Чисто посунни. Беҙ үткән атна һине шундай һағындыҡ, Руслан. Ғәфү итегеҙ, мин әҙерәк депрессиядан сығыр өсөн тауҙарға менеп киткәйнем. Мана бит. Уныһы да кәрәк, уныһы ла... Бер аҙна ғына етте лә ҡуйҙы. Депрессия түгел инде, шаяртам, нәмәкәй. Шу әҙерәк отлично надо был тигәндәй. Батырға ла ял кәрәк тиҙәр. Ҡапыл ҡарар билдем да, сыҡтым да киттем. Башҡортостанға местный. Яҡшы. Былай матур ғына һөйләшеү булған, вис ҡарап сыҡтым. Бер кем дә перебивать итмәй мине күп. Морат матур яуаптар бирә. Һин матур ғына һорауҙар һорайың, өҫтәйең, шуға бик һәйбәт килеп сыҡҡан. Тәртипле генә ултырҙыҡ, тәртипле генә. Отличниктар кеүек. Беҙ үткән аҙна һин булмаһаң да һөйләшеп алдыҡ. Алдағы эфирҙарҙың бер нисәһендә, береһендә беҙ Иҙелбаев тураһында һөйләшкән инек бит инде. Бына ошо хаҡта һинең фекереңде ишетәһе килгән ине. Беҙ теге ошо передачаны тапшырды алып барһаҡ, яңылыҡтар буламы, юҡмы тигәндәй һорау килеп сыҡҡайны, хәтерләйһегеҙме? Шунда мин әйткәйнем, Артур менән һөйләшкәнем бер нисә 25 йыл элек, 20.
Алдына гәзитә килеп сыккас. Ул әйтте, ул көн һайын бер нәмә булып тора, бөтенләй уйлама дигәнне. Шуңа мин аны күрдем, бөтәһе лә күргәндер инде ул теге видео. Асын әйткәндә, үтиктем теге яратып әйтмәһәк тә беләбез инде ул теге төрле Хабирандың дигәндәй насар эшләрне алып бара, ләкин шул ук вакытта шулай итеп тотыклануы бөтенләй кирәк түгел. Моны күптәр онда теге комментарий язган, инде язган килде Ишмуратның да күрдем кайгы йөзләрдә. Әдрәк арттырып берделәр. Кем өчен моны эшләгәннәр, нимә өчен? Башкортларны куркытыр өчен, минемчә, ондай уларның нияттәре юк иде. Бер моторрак картинка өчен икән, аңлап етмәдем инде. Онда бөтенләй кирәк түгел. Ислап та теге күптәр әйтмешләй, шу эшләгән бүлмәһе бар итендә, шуңа инеп представиться әйтеп, дөрес бөтен дөнья шулай итәләр итендә. Полиция килә, исемен әйтә, нәмәһен күрәтә бит, кемлеген күрәтә. Һин теге хактарыңды укып үтәләр итендә. Һин менә ошондай хактарың бар, адвокат теләһеме? Юк, булар теге гопниктарның илендә шулай бит инде. Теге башлык Рәсәйнең үзе шундайрак булгас, бөтен системаны шулай төзегән, шуңа күрә берендәй хак, холык кешенең хукугы булмагас, шундай нәмә инде теге. Әллә инде дәверләрдән калган методтар кулланып кешеләрне һаман шулай итеп өйрәтә. Уныһын әлбиттә охшатмадым. Ләкин теге нәмәләр буенча инде теге шул ришвәт мәсьәләләр буенча ул дөрес ул. Мин Артурга 2022 елда специальный видео язып өндәшкәнмен. Куштаудагы мәсьәләләр башланды бит әле. Менә как раз шул Монтрамбалга китеп барганда анда индеецтың бер хүрәте бар, курайда уйнап тора. Шуны эргәһенә бастым да, мөрҗәгатьтә специально Артурга шән беләм теге башлыкны эргәндә йөргән, шуга беләм, что теге индеецларның тарихы менән бик нык кызыксына. Индеецлар менән американецлар нимә эшләгән бөтәһе лә беләләр. Кырып бетерделәр, эскегә батырдылар, бөтен байлыктарын алдылар. Шуңа тугын шул мәсьәләгә Куштауды бәйләп, индеецларны бәйләп, мин Артурга мөрәҗәгать эшләгәннем. Аны бик күп кеше караган, ул белә, 10 мең. Бөтәһе лә Артурды теге отмечать иткәннәрне, теге Facebookта. Шон Артур, бик дөрес әйтә, матур әйтә, тинләй теге яваптан киттеләр барды. Шул 2020 елда уже Хабиров килгәндән 1 елдан һуң уже билдәле ине, ул шулар белән бергә йөргәне, онда ул бик күп акча эшләй, акчаны бүлешкәне, шул явына мин уже аңлаганмын. Шуңа күрә 5 ел аны ничек тотмай теге сигнал көттеләр микән белмәйм. Теге тотукламай көттеләр, шуны гына аптырак иде. Шуңа оның тотуклануына мин каршы түгелмен. Ни өчен дигәндә кирәген алды инде. Но икенче яктан бик теге әшәке аморальнырак теге тотуклану булды. Шуңа минем фикерем шулайрак. Яңалыктар бармы ул мәсьәлә буенча? Мин быел адны күзәтә алмадым яңалыктарды. Юкка шул яптылар да беттеме? Мин Габасовтың каналында гына күреп калдым, Яруллин доносы буенча тиеп. Былай миңа Ул доносы кирәкме инде? Ул былай да аның пакеты мына алайрак. шуннан һуң менә ошо вазгыяттан һуң Ишмурат атһыдыклаган үзенең каналында безнең теге яхшы урыстар тибез бит инде, хороший русский тибез. Лилия Чанышева Артурды башнацик дип атаган. Менә кызык кына килеп сыга, башкортта тоткарлаһалар, уны милләтенә әйтәләр бит инде, менә нацик, ул шундук башнацикка әйләнде. Мин аны милләтсе дип әйтеп булыр инде ул Артур Иделбаевты. Милләт өчен бик күп эшләгән кеше ул. Вакытында яшьтәрде йыеп, яшьтәрде оештырып, бик күп саралар үткәргән кеше, йыр фестивальдары оештырган кеше. Уның эшләрен улай теге һыҙып ташлап булмай. Ул милләткә күп хеҙмәт китерде үҙ вакытында. Ни өсөндөр башнацикка әйләнә либерал ауыҙында. Урыс нациктарын нишләптер берҙә ул әйттереп әйтмәйҙәр, теге башка уларга ярлык яҡҡанда, теге таҡҡанда нацик исемен ҡулланмайҙар. Милләттәрен аҙһыҙыҡлап нацик исемен ҡулланмайҙар. Ошо мине бер теге мин гел генә һеҙҙең менән һөйләшкәндә гел генә әйтәм, исемде Бушра тием. Менә шул осрак инде. Уйлап йөрөнөм инде мин. Кемдең фекере бар? Ауыҙыңа һуҡаптыңмы?
Тым гына ултыраһың. Иҫкә төшөрҙөгөҙ ҙә ҡайһы бер мәсьәләләр тураһында тегене йәнде көйҙөрһәләр бит, оҙаҡ итеп һөйләп алып китке килә лә, шуны үҙем ҡурҡып ҡуям һәр һөйләп китһәм, теге туҡтата алмаҫтар тип. Бынау ошо Лилиә Чанышеваның ошо һүҙҙе яҙыуы бит, ошо хаттым йәнде көйҙөрә ул. Тотто ла бит инде баш нацик. Мин хатта түҙмәнем, үҙемдең каналда ла яҙып ҡуйҙым. Бына әгәр ул шулай яҙа икән, бит, ул яҙыу барыбер әйтеүҙән айырыла бит инде, ризаһығыҙмы? Бына тиҙ генә әйтеп ысҡындыр ул, нимә генә әйтә алмайбыҙ беҙ үҙебеҙ тормошобоҙҙа, әллә нимәләр әйтеп ташлайбыҙ. Ләкин яҙыу ул икенсе кимәл. Тимәк, ул уны бына һүҙ, мосталах, термин булараҡ ҡабул иткән. Үҙенең, мин яҙҙым ул хатта, уның вокабулярында, тимәк, бына башында ултыра ул һүҙ, баш нацик тигән. Ә ул сәйәсмән ҡатын. Ул үҙен шулай күрһәтә. Теге бына, мәҫәлән, минең һымаҡ ҡына теге сәйәсәт тураһында ары-бире яҙып ултырған кеше түгел дә инде. Ул ҡатын, сәйәсәт менән булышҡан. Был беренсенән. Икенсенән, ул Башҡортостандан сыҡҡан. Ғүмере буйы ана шул һин башҡорттар эргәһендә йәшәгәнең дә инде бит. Һин беҙҙең кем икәнде беләң, киләсәккә һеҙ ниндәйҙер теге нәмә тәҡдим итәгеҙ, программа. Мин уларҙың «Прекрасная Россия будущего»һын нитеп атайым, «Прекрабут». Бына һеҙ бит «Прекрабут» тигән үҙегеҙ программа төҙөгәнһегеҙ. Бына киләсәктә матур шундай Русия. Артабан. Ана шул уларҙың теге матур Русияларында теге Лилиә Чанышева ҡайҙалыр губернатор бит. Әлбиттә, был теге Путиндың урынында Ходорковский ултыра. Улар шулай күрә бит инде. Бына дөрөҫөн әйткәндә, йәшерен батырын түгел бит. Һәм артабан уларҙың беҙгә ҡарата мөнәсәбәте ниндәй булырға тейеш, ниндәй булырға бына йыйына. Бына шунда ҡыҙыҡ. Әгәр улар өсөн хатта Артур баш нацик икән, ә беҙ улар өсөн кем? Бына Артурҙың башҡорт мәсьәлә тураһында нимәләр һөйләгән? Ярай, әле бит инде уның баш нациктан бер нәмәһе, бер тамсыһы ла ҡалмаған, бит. Бына тел, башҡорт теле, башҡорттарҙың үҙенең хоҡуғы булырға тейеш. Бына беҙ үҙебеҙҙең тәбиғәткә барыбер үҙебеҙ хужа, нимәне төҙөргә, нимәне төҙөмәҫкә беҙ ҡарар алабыҙ бит инде бит. Ә был, тимәк, ошо прекрабут булһа, улар бит башҡорт тип ауыҙ асҡан һәр бер башҡортҡа улар баш нацик тип сәпәйәсәктәр ҙә. Тимәк, бер нәмә лә үҙгәрмәйәсәк. Бына белеп ҡуйығыҙ. Бәлки, Чанышеваны уҡып ултырған теге матур итеп уны яратҡан, ҡеүәтләгән башҡорттар барҙыр бит. Ул Башҡортостанда йәшәгән кеше лә ана шулай беҙгә ҡарай икән. Тимәк, бөтөнләй беҙҙең менән беҙҙең юлыбыҙ бергә түгел улар менән. Бына һәм әйткәндәй, һүҙ ыңғайы яҙыу башламаҫтан алда мин күрһәтеп ултырғайным Айгөлгә. Бына ошо китапты ирекһеҙҙән иҫкә төшөрҙөләр. Ҡарағыҙ. Кемгә кәрәк, пауза эшләп бит. Алығыҙ. Авторханов, Империя Кремля. Бына ошо китапта аңлатылған бит инде. Милләттәргә ҡарата СССР-да ниндәй теге сәйәсәт алып барылған. Унда кем генә булһа ла, бына берәй яҙыусы, шағир унда, саҡ ҡына башҡорт тип ауыҙын асһа, улар нимә тип ғәйепләгән? Бына был китапта аңлатыла. Буржуазный национализм тип, коммунистарҙың телмәре хәтәр бит инде. Тимәк, быларҙың да шундай телмәр буласаҡ. Ләкин бында ни булмаясаҡ. Буржуазный национализм, улар теге навальнистар, улар үҙҙәре лә ғилми яҡтан көслө кешеләр түгел бит инде. Уларҙың хатта ҡурҡынысыраҡ буласаҡ бит. Баш нацик тейҙә буясаҡтар. Һәм һүҙҙе йомғаҡлашып шуны әйтәм, бына ҡәҙерле башҡорттар, һеҙҙең мәсьәләләрегеҙ бит, дөрөҫөн әйткәндә, һеҙҙән башҡа бер кемгә лә кәрәкмәй ул. Беҙҙең Башҡортостанда бергә йәшәгән, ғүмер буйы минең атайым әйтмешләй, бер күлдең һыуын эсеп йәшәгән беҙҙең эргәләге төрлө икенсе халыҡтар вәкилдәре бит, ситкә сығып китеү менән, әллә инде шуғаттым теге спец по башкирским вопросымға әйләнәләр дә килделәр. Беҙҙе батырыр өсөн. Бына минең шундай уйҙар булды. Мин алдан әйттем, ғәфү итегеҙ, теге йәнде көйҙөрһәләр, оҙаҡ һөйләп китә алам тип, ләкин нимәләр, файҙалы нимәлер әйткәнмендер тип ышанам. Дөрөҫ әйтәһең һин.
мин килешәм, һәрбер үҙең менән килешәмен. Һәм ул ысынлап та шулай бит инде. Менә ул Ходорковский, Путинды алганнан һуң Ходорковский кайтырга йыена. Ул ФБКлар бөтенеһе шунда кайтырга йыена. Шул ук Яшин киләсәктә үҙен аларга дөрөҫ исем тапҡан һуң ул. Прекрабут. Әйе. Уларның мине аптыратканы, уларның береһендә лә милли мәсьәлә телгә алынмай. Милләттәр телгә алынмай. Димәк, Россия емерелмәһә, Россия бүгенге хәлендә калһа, Путинды алып ташлап системаны үзгәртә алмайҙар бит инде ул. Просто Путинды алып ташлайҙар да һәм уның янындагы кешеләрҙе алып ташлайҙар да үҙҙәре киләләр. Ни хөрмәтенә киләләр, нисек киләләр, улар турында һөйләмәйҙәр бит инде. Һәм нисек хәл итмәксе булалар безнең менән, башҡа милләттәр менән ни эшләмәксе булалар. Уларҙың киләсәккә пландарында бер нәмә лә юҡ. Беҙ юҡ унда. Беҙ ана шул башнацик булып, башҡа милләттәр шулай уҡ бөтөрөлөргә. Әлеге политика, әлеге сәйәсәт, тимәк, дауам ителәсәк. Шулай тип уйлайым. Руслан, һин? Юк, ул ишмораттан һуң өҫтә бер нәмә лә, ҡыйын да, ләкин бына мосолмандар араһында ла була бит әле. Европала берәй нәмәкәй енәйәт эшләһәләр, мосолман эшләһә, обязательно террорист, связанный тегеләй былай тикләр инде. Теге аҡ берәй европеец эшләһә, сумасшедший, одинокий, теге психопат, шулай тип әйтәләр ҙә булалар. Шулай ҡапыл буйҙар ҙа бар мосолман. Ә беҙҙә шул уҡ мәсьәлә теге башҡорттар менән ҡағышлы әйтергә була бит инде. Берәй урыҫ эшләһә, бер кем дә теге диҡҡәт бүлмәҫ тә ине инде, шулай бит. Ә был бер башҡорт булғас, сразу башнацикка әйләнелә, сразу беҙгә ҡушамат эләктерәләр. Мин был мәсьәләләргә ысын әйткәндә яңыраҡ уяна башланым. Көн һайын мин башта төрлө нәмә уянып барам. Был тиклем хәлдең насар булғанын мин уйлай ҙа алмайым. Ләкин ысынлап та шулай икән. Беҙҙең мосолмандарда шундай бер яҡтан дөрөҫ, бер яҡтан әҙерәк тәнҡиткә тотор кәрәк. Бөтә нәмә тураһында сразу һәйбәт уйлайбыҙ. Бына Ишморат хәҙер дөрөҫ әйтеп утыр. Мы судим по захиру. То есть тыш яғынан ҡарайбыҙ да, шуға күрә берәй хөкөм алып барабыҙ. Ул мәсьәләне тәнҡитләр кәрәк ул. То есть икенсе күҙлектән ҡарар кәрәк. Ҡайберҙә ныҡ оптимистично ҡарап ташлайбыҙ. Ҡайберҙә был үҙгәрер тип уйлайбыҙ. Юҡ, ваҡыт үтә, кешеләр үҙгәрәсәк, тәрбиә буласаҡ. Юҡ, ысынлап та алай түгел икән ул. Ана Руслан әйтә ине бит әле бер ерҙә. Тарих буйынса былар бер ҡасан да икенсе төрлө булмаған. Шуға бөгөн үҙем эшләп йөрөм бер яҡта, ҡулда сүкеш бит инде. Бер яҡтан шуның теге Рәсәй империяһының ышаныс менән киттем инде әҙерәк, теге дөйөм алғанда мәсьәләне аңлатырға тырышам. Ысынлап та анда империя беҙгә мөнәсәбәте аңлашылыр бит инде. Баҫҡандар, тапағандар, хатта ул теге добровольное вхождение ысынлағанда булмағандыр ул. Башҡорт халҡы үҙен һаҡлап ҡалыр өсөн ҡайһы бер шарттарҙы ҡабул итеп барып һөйләшкәндәрҙер инде. Алай добровольное вхождение булмай бит инде. Унан һуң шул уҡ әйтәләр инде тарихсылар, тархандарҙың ҡайһылары барып та тормағандар, сразу баш күтәргәндәр, ҡайһылары барғандар инде. Шунан быуат һайын беҙҙе баҫып килгәндәр. Шунан СССР бит инде, шул уҡ Совет дәүләте. Унан да хөртөрәк бит инде. Хәҙер ҡараһаң, бер яҡтан теге бөтөнләй икенсе постмодернда йәшәйбеҙ, бөтә яҡта ла теге демократия һуңғы ваҡытта демократияның берәһенә ҡалманы инде, ләкин уның тураһында күп әйтәләр, конституциялар дөрөҫ яҙылғандар, ләкин беҙҙең теге башҡорттарҙың хәленә ҡараһаң, бөтөнләй үҙгәрмәгән. Йыл һайын хөртәйеп бара. Шуға күрә дөрөҫ инде ул. Шуға беҙгә теге әҙерәк баштағы кешеләр тураһында дөрөҫ уйлауҙы ла, наверное, юйып ташлап, әҙерәк реалистыраҡ, бөтә нәмәгә тәнҡитләп ҡарап, киләсәккә ҡарап, шул элекке булған тарихыбыҙҙы урыҫтар менән бәйле, урыҫ империяһы менән бәйле, шунан СССР менән әлеге бөгөнгө Россия менән бәйле бөтөн тарихыбыҙҙы күҙең онда тотоп, баштан үткәреп, шуға күрә киләсәккә аҙымдар эшләргә кәрәк. Шуға бер яҡтан күп кеше менән һөйләшәм бит инде шул независимость тураһында, үҙебеҙҙең теге мөстәҡиллек тураһында бөтә күптәр теге критично ҡарайҙар инде. Ысын әйткәндә, 90%. Был менән нисек эшләйбеҙ, был мәсьәләне нисек сисәбеҙ, был мәсьәләне
Ысын әйткәндә, яхшырак булмаячак. Ошо әлеге лә баягы безнең күршеләр менән без юлга дәвам итсәк. Шуға ысынлап та мең тапкыр шуның турында әйтеп үттек, ләкин Рәсәйнең таркалуы күптәр өчен шундай монаты яңа бер саф һава алыр өчен, яңадан башлап китер өчен, үзебезнең тормышыбызды, халыктың тормышын, телдең, диндең тормышын яхшы якка үзгәртер өчен тик шул бер генә шул. Башка безнең юлыбыз юк. Ысынлап та юк. Килешәм. Бер генә һөйләм өстәп китәйем, Русланның таркалу дигән һүз тураһында. Таркалу, минең аңлавымса, ул төрле дәрәҗәләрдә, егет. Бер нисә мәрхәлә, этап буенча барасак бит инде. Иң тәүдә ул кешеләрнең башында таркалырга тиеш, күңелендә. Минең күңелгә килгәндә ул күптән таркалган, сереп беткән инде ул. Гомере, егет, мына Башкортстанның сигенә мына ситкә сыгып китһәм, мин уны ватан итеп кабул итмәдем. Теге әкияттәр һөйләйҙәр бит инде ул. Мына әйткәндә, ошо китапта уның туралы ла әйтелә ул. Теге зур ватан, бәләкәй ватан тигән әкияттәр мин гомере бер ниндәй ҙә тойғо булманы минең теге ниндәйҙер зур ватан тигән әкият тураһында. Мына ситкә сығып китеү менән берәй Мәскәү булһынмы ул, белмәйем, Псков. Ҡайҙан беҙгә, беҙ бит уны үҙебеҙҙең йорт, үҙебеҙҙең ватан итеп ҡабул итмәйбеҙ. Ул беҙҙең өсөн әллә инде сәйер, туҙға яҙмаған дәүләт мына. Шул уҡ ваҡытта, мына Руслан хәҙер, бәлки һүҙҙе ҡеүәтләр, мына ҡайҙалыр Төркиәгә барып төшһәң дә, унда һин үҙеңде нығыраҡ үҙеңдеке итеп хис итәң. Барыбер беҙҙең яҡын кәрәк булһа, ҡайҙалыр аэропортта намаҙ уҡып сығаң, урамда унда берәй туҡтап һыу һораһаң да, һин беләң, телде белмәһәң дә кемдән һорайың, нимә һорайың, һәм һиңә ҡарата ул һыуын биргәндә лә ни өсөн бирә, беҙ беләбеҙ, беҙ мосолмандар шул, төрөктәр менән. Был мин белмәйем, берәй Ризанда төнөн берәй ерҙә һыу һораһаң, ул әллә һыу бир, әллә берәй нимә, мына шундайыраҡ ул. Юҡ, мына минең шәхсән ул минең өсөн күптән тарҡалған, ул минеңә ватан түгел. Мин бер генә ватанды беләм, ул ватан башҡорт иле тип атала. Мына шул беҙҙең ватан. Уның хәле әлеге ваҡытта ниндәй, ул башҡа мәсьәлә. Бының турала беҙ шуның өсөн һөйләшәбеҙ. Теге күңелгә тейгән, тешкә тейгән тип әйтәйекме, тема Башҡортостанда ул һыра менән көрәшәбеҙ бит инде әлеге ваҡытта, шулай уҡ. Нимә уйлайһығыҙ? Һыра ул пиво белмәһәгеҙ. Ул мәсьәлә белмәйем нимә булғанын, шуға үҙегеҙ яуап бирегеҙ. Ишетмәй ҡалдым. Айгөл тураһында әйтә. Ҡыҫҡаһы, бер пиво һыраның исемен алғандар да инде. Мына яҡшы исем түгел. Башыңды бир. Ул пиво, ул ундай исем йөрөтөргә тейеш түгел. Әйҙә исемде үҙгәртәйек тип, шундай бөйөк ғаләми, донъяуи мәсьәлә менән булыша кем? Башҡортостан ҡоролтайы. Мына артынан Айгөл үҙең комментарийыңды бир. Беҙҙең ҡоролтай, беҙ бәләкәй инек бит инде, мин белмәйем. Бәлки теге ҡоролтай төҙөлгәндә уның маҡсаттары булған ниндәйҙер. Шулай бит. Ни өсөн ҡоролтай, беҙҙең бөйөк Башҡортостан, бөтөн галактика башҡорттарының ҡоролтайы ни өсөн төҙөлгән? Маҡсаттары булған бит инде. Мына бөгөн уларҙың, тимәк, мәсьәләләре табылған, көрәшә торған нәмәләре бар икән. Мына шундай. Һыра. Башҡа Бөтә донъя башҡорттары ҡолтары Айытҡуловамы, әллә беҙҙең ҡоролтай собраниемы шунан булыша? Айытҡулов тип аңланым мин. Ишморат, кемдәр? Элгер алыр инде. Бер бүлексә инде ҡыҫҡаһы. Бер бүлексә ҡыҫҡаһы. Шул. Эштәр бөткәстен һыра исеме менән көрәшергә ҡала. Шул. Яҙҙым ул уның турала Телеграмда. Һыра менән мына беҙ эш күрһәтәләр инде. Мына әйттек, исемен үҙгәртәләр, фәлән ткән. Әйткәндәй, мына яҡшы хәтерләттек бит. Был бит инде беҙҙең Башҡортостандың ошо
төрле эштәрҙең ниндәй дәрәжәгә барып тәгәрәгәнен күрһәтә. Заманда иҫләйбеҙ, мәҫәлән, башҡорт ойошмаһы йөрөнө, эскелеккә ҡаршы көрәшеп. Бына уларҙың ни тиклем теге оҡшамаһа ла кемгәлер, заманда теге төркөм йөрөнөләр бит инде ауылдан ауылға. Шул айыҡ ауыл программаһын итеп тормошҡа ашырып, ысынлап та шул араҡы һатыусыларҙы, самогон һатыусыларҙы тотоп, язаға тарттырып, бына ул ысынлап та халыҡты эскелектән сығарыу эшен апара торғайнылар. Ә бөгөн нимә ул һеҙҙең шо эске пиво тураһында, тимәк, башҡа бер ниндәй ҙә мәсьәлә ҡалмаған. Ул ҡыҫҡаһы. Һәм Сираттағы бер позор. әйтергә кәрәк, ҡоролтай, беҙҙә донъя башҡорттары ҡоролтайы, әлеге идеяны алып, бер нисә йыл эшләнеләр бит әле улар. Айыҡ ауыл программаһын эшләп барҙылар. Ә хәҙер пиво исемен алыштырыу менән мәшғүлдәр. Мине алар забанили, мин шуға аларҙың яңылыҡтарын бик күрә алмайым үҙләренең сайтынан. Берәй, халҡыбыҙ өсөн мөһим бер нәмә эшләһәләр ишетерник. Димәк, бер нәмә лә юҡ, кәрәкмәгән нәмәләр менән булышалар, ысынлап та мөһим мәсьәләләрҙе ҡарамайҙар. Ул Айыҡ ауылды Марат Абдуллин тигән бер егет башлатҡан. Шунан башҡорт ойошма алып китте уның ҡулынан. Теге эстафетаны алды. Бюджеттары булмайынса, үҙ теләге менән йөрөнөләр инде егеттәр. Йөрәктәре янып тигәндәй бит. Халҡыбыҙ өсөн шу хәстәрләп, шуға бына идейный кеше ни тиклем айырылып тора бит башҡа кешеләрҙән. Ҡулында бюджет бар, ҡулында дәүләт бар, бер мәсьәләне сисә алмайһың. Ысынлап та теләк булһа, халҡың өсөн берәмә эшләйем тиһәң, аҡсаң булмаһа ла эшләргә була икән. Ныҡ айырылып тора. Дөрөҫ, менә беҙҙең осраҡта ла шулай уҡ бит инде. Бөтөн кеше уйлай, Габасовҡа кем түләй, менә миңә кем түләй, ҡайҙан килә ул аҡса. Ә һин әйтәһең, һин бушҡа эшләйһең, үҙ аҡсаңды түгәһең, кеше ышанмай. Бюджеттан манда ҡайҙандыр фондтарҙан бәлки финанс килде ниһә, улар шул минутта тигән кеүек үҙгәрә үҙләренең төп идеяларынан баш тарталар. Шуға иғтибар иткәнегеҙ бармы? Әлбиттә. Зәки Валидев фондын иң алда бында төҙөгәне Канадала. Мин астым бында еще 200 егет менән. Шул комитетка ярдәм итер өсөн. Бөтөн донъяға өндәштек бит, оран һалдык. Аҡса йыйыҡ тип. 38 евро килде. Шуға хәл, ул килмәһә лә беҙ эшмәкәрлекте туҡтатмайбыҙ инде. Беҙҙең өсөн аҡса әлбиттә мөһим. Аҡса бер нәмә эшләп булмай, ләкин аҡсаһыҙ да эшләйбеҙ бына. Шулай бит. Ишморат теге нәмәләр менән булышыр, дәрестәр бирә, ғәрәпсә, тегенеһе быныһы, китаптар яҙып тора, теге шәхси дәрестәр бирә. Һинең үҙең теге эштәрең бар бит инде. Мин төҙөлөш менән булышам, көнөнә бер 8 сәғәт шунда. Ҡыйын эш, ысынлап та теге. Ваҡыт үтеп килә бит инде. Уже физик яҡтан эшләү ҡыйын, ләкин бында Канадала башҡа эш юҡ, бына кеше аңламай. Россияда нәмә бит инде, менә әҙерәк һөйләп үтәйем. Кеше бер киоск ҡуя ла, 2 ҡыҙ ултырта ла, сразу кредитҡа Поршкаyan барып ала. Шулай бит инде. Күбе шулайыраҡ эшләй. Хәҙер әлбиттә үҙгәргән, ләкин барыбер. Әллә инде инфлюенсерҙар туптылы, Инстаграмда аҡсалыр. Канадала ундай кеше юҡ, бына мин просто беләм. Я ҡулыңда һинең сүк эш, анда интеллектуальный эштә бында күп түгел, только governmentта эшләр генә теге, и IT әҙмәҙ генә. Алғандар бөтәһе лә ҡул менән эшләй теге, башта түгел, хатта ҡул менән. И шунда эшлеккә ныҡ хөрмәт күрһәтелә бында. Даже минең бит поясым бар, фреймерский. Бына пояс, бына ҡайыш бит инде. Ҡайышта бу яҡта сүкештәр тора, бында әлләмәләр, бында плоскогубцлар. Бына 10 штук төрлө бына алай. Нисә бер сөйҙәр бу яҡта 100 ята, бер яҡта 100 ята, бында башҡа нәмәләр тора, бында дрель алынып тора. Үтеп китәм, миндә 8 килограмм постоянно эленеп тора. Кешеләр күрә лә бына шулай йөрөп атканды, шундай завистью ҡарайҙар, хөрмәт итеп ҡарайҙар. Беҙҙә мин теге үзбек тиҙәр әйтерҙәр, теге әллә төрлө ҡушаматтар ҡушылыр. Ә мында күренеп тора, шунда кешеләргә шундай ихтирам бар, ныҡ айырылып тора. Хатта беҙҙән дә көлөп яҙалар бит әле теге Техасҡа биреп ала. Быныһы тегеләй, тегенеһе былай, теген былай. Бер яҡтан улар үҙҙәренең каналын теге кимәлен күрһәтәләр. Икенсе яҡтан улар бу яҡта йәшәмәгәс аңламайҙар. Мында эшләгән кешегә бик ҙур хөрмәт бар, ысынлап та. Вә аҡсала күберәк эшләйбеҙ. Әҙерәк күсеп үттем Канада тураһында, бәлки теге
иштеуләре кызыктыр. Кайсы бер мәсьәләләрдә алып ташлаһаң, мәсәлән, мин теге сәгатенә 40 доллар эшләйм. Госниктар утыралар шунда, замминистралар $25 эшләйләр. Нимә өчен? Үземнең шу һәләтләрем булган өчен. Әлбәттә, мин дә 16 доллардан башладым. 17, шуан 18, 20, 25, 27, 35. Яйдан барып иттем, ләкин уның өчен мин 2 ел эшләдем. Күптәр дә шулай. 60 доллар, хатта 2 долларда эшләгән егетләр бар сәгатенә. 100-120 лә таныйм бер-ике егет. Олар теге супер профессионалдар. Миннән 3 тапкыр тизрәк эшләйләр. Шуңа был якта, ул яктан икенчеләргә инде. Канадала минималка күпме һинең? Минималка 16 доллар. Канадский только. Мин канадский долларларда әйтәм. То есть 30%-ка алып ташлар кирәк. Һәдиңсә бер 11 доллар була инде. Шул кирәк. Бер үк мәһәттә. Шул тирәлер. Бисәйдең дә йолдыз булаһы килә. Һинең артыңда йөреп ята, күрәһеңме үҙеңде? Минең анда 3 бәләкәй бисә. Ни, ысынлап та мин бездә лә шулай юк. Кулы менән эшләгән менә профессионалдар әйтәйек, сантехниктар име. 120 алалар. Киләләр дә сәгатенә түгел инде ул. Мин сакырам бит инде анда. Теге эшләмәй, торба китмәй, килеп карап китә әле дип. Әйбәт сантехнигың булһа, һин уже бәхетлеһең, яртылашырсың. Дөрес. Килә, эшләй китә. 15 минутта тадарта да $120 алып кайтып китә. Менә. Олар минимум просто 3 сәгатькә акча сразу әйтәләр. Килүе 1 сәгать, эшләүе 1 сәгать, китүе 1 сәгать, фонда ул теге қолында 40 доллар кала сәгатенә. Шуңа мин яман эффективный уйлайм хәзер. Мин һәрбер югалткан минутта 2 долларымны һана утырам. Теге шулай өйрәнелгән уже. Бездә улай түгел итне, сдельный. Моны Россиядә квартира беләгедер осрактар теге. Күршеләр ремонт эшләй башта, ярты ел бер ремонт эшләйләр. 2 бүлмәне мин аптырап ята торган. Монда килгәч кенә аңладым. Ул вакыт аңламайм. Без монда 2 айда белмәйм. Үйдә вис бетерә. Әллә ничә квартираны, 5 таунхаузны. Шап-ташып инеп китәң, шап-шап килеп сыган. Ну, супер профессионал эшләйләр. Айырма зур ул. Кеше аңламай. Рәсәйдә шунан һуң теге профессионалдар сакырырга тырышмайдар бит инде, акча түләмәс өчен. Шунан һуң һин теге профессионал сакыраһың, сантехник шул ул икерек килә, уның файдаһы әз. Бында һөнәр ияләрен сынап та лицензия булган кешене сакыраһың, һәм ул $100,000 пикап менән килә еще. Шулай. Шулай. Шуңа күсеп килегез. Ләкин эш әдәй пара инде. Эш әдәй пара менә әле генә теге эфир башланып алдыннан әйттем бит сезгә, менә Канадага был елның 3 айында гына 500,000 индус килде. Безнең эштә алып баралар, менә фреймерлар уже килеп чыкты. Мин уйлай торганым бу, безнең төзү эшләренә бу индустар кермәс дип юк. 2 тапкыр осрага әйтәләр дә, кәкре эшләйләр, ләкин һуңнан төзәтәләр. Ну, уже безнең эштә ала башлаганнар. Элек теге кафеларда гына тултырганнар. Тим Хортонс, Макдональдста эшләйләр. Хәзер улай түгел. Весь басып алдылар. Мин мына быел капыл даже күбәйде. Мин ел һайын теге ул тенденцияны күреп барам бит. Быел мына капыл урамда мин специально биттәргә йөзләренә карайм, машина үтә йөзенә карайм. Теш индустар. Мына ничек бушлай бер пуля атмаенса илде басып алыр кирәк икән. Бөтен Путинның башы эшләмәй бит инде. Урыстарды Украинага ебәреп алмаенса, улар күлләрдә күсеп килеп Канаданы басып алдылар да булар. Ванкувер ягын китайстар басып алды. Онда уже 35% китайстар. Торонто 30% индустар. Бер пуля. Кешеләрен ана Ишмурат хәзрәт дөрес әйтте. Без аякта калыр өчен безнең бала табарга кирәк. Минимум 3 бала итендә. Мына үземдә әле генә язып үткәнем. Төрле темалар аярга, но бу кызык темалар. Әлеге Башкортстанда коэффициент рождаемости 1.36, Рәсәйдә 1.40, Төркиядә 1.43. Төркия ул аптырак хәл. Төркиядә гел 4-5 бала торган сирәйт. Менә әлеге коэффициент именно 1.43. Киләсәк бер кемдә юк, бу тенденция бар, ысынлап та шулай. Индиялыстардан гына бар. Индиялыстардан гына башка бер кемнеке юк. Ярай. Хәзерәк ыргынык инде, ләкин минеңсә тыңлаучыларга кызык булыр безнең теге бындагы илдәр турында хәзерәк ишетү. Мына еще гафу ит. Башкортстанга мына
Рәсәйгә 1 миллион эшчәп килергә уйлыйлар. Ишеткәнегеҙҙер, evet. Индиянан әпәт. Улар бер керһәләр, бөтөн теге нәмәне, бер тармаҡты баҫып алалар. Мәҫәлән, бында дальнобойщиктар. 2% индеецтар. Улар уже мафия ҡорғандар, үҙҙәре һайлайҙар, тик үҙҙәрен генә кешенән алалар. Канадистар эшһеҙ йөрөйҙәр хәҙер. Бөтә тармаҡтарҙа ла шулай. Ҡара әле, ул нисек эшләй икән һуң ул? Мына үзбәктәр, ҡырғыҙҙар эшкә килә бит инде, әйме? Уларҙы эшләтмәйенсә ҡайтарып ебәрәләр ҙә Индиянан индустарҙы китерәләр. Әй, әй. Нисек, Ну, нимәһе ул? русский һөждәнеләр бит инде, русский община хәҙер теге средний азиаттарға. Шуға уларҙы ҡыуып, уларҙан да хөртәрәк сәгәндәрҙәп киләсәктәр. Мин аңламайым, был унда логика эҙләргә кәрәкмәй ул. Мына Ишбулат хәҙер күп әйтте уның тураһында ла. Беҙҙең Рәсәйҙең хөкүмәтенең хәрәкәттәрендә, аҙымдарында бер ниндәй ҙә логика юҡ. Хәҙер русский община шу индустарға һөтөрәләр. Белмәйем. Ҡуй инде. Хатта теге Уфала мин күргәйнем, кафеларның исемдәре уже бар. Чакраборти дигән кафе бар, тағыныһы бар, быныһы бар. Уже баҫып алып баралар. Студенттар туп-тулы тейҙәр инде шул нефтяныуҙа, медицинский теге университетта. Ул ундай нәмәләрҙе ипләп эшләргә кәрәк ул. Ул квоталарҙы биргәндә бәлки 5-10 гына бирергә. Сөнки улар яйҙа басып бара. Ҡараһаң, һинең илдең 30% башҡа халыҡ булған да булған. Һиҙмәй ҙә ҡаласаҡһың. Шулай хәлдәр. Бында туғандар, мантыҡ, логика бар ул, дөрөҫөн әйткәндә. Бит инде, иҡтисад нимә тиһәк тә, ошо донъяла булған күп ваҡиғаларҙың аҫтында иҡтисад ята, бит. Русияның иҡтисады нимәгә бәйле? Ике ил, Ҡытай һәм Индия, бит. Ҡытай һатып алмаһа, Индия мәҫәлән, нефтте һатып алмаһа, хәҙер нимә, Русиянан бер нәмә лә ҡалмай. Шуға улар бер-береһенә ҡеүәтләргә теге тырышалар бит инде. Беҙ бер нейҙе оноттоҡ, нәмәне, ТОР тигән программаны, территория опережающего развития. Элек уның турала күп һөйләй торғайнылар. Минең белеүемсә, уны әле нитмәнеләр бит инде, юҡҡа сығарманылар. Мәҫәлән, беләгеҙме, Белорит ҡалаһы торға керә. Кем ҡәрҙәштәр нитмәгән, ишетмәгән, Google-ға кереп ошоно яҙып ҡарағыҙ. ТОР, территория опережающего развития. Ул Башҡортостандың нисә ҡалаһы шуға шул программаға керә бит инде ул. Бына ул торҙың программаһын уҡып торғайным мин нисә йыл элек, бер 7-8 йыл элек, сәстәр үрә торғайны. Унда ул бер генә һүҙ башҡа килә, капитуляция. Ил, мәҫәлән, һуғыштан һуң еңелһә, теге ниндәйҙер шарттарға ҡул ҡуя бит инде, бит. Ошоно бирәбеҙ, бынан баш тартабыҙ, был теге һеҙҙеке буласаҡ тип. Ул ТОР, ул ниндәйҙер капитуляция ул Ҡытайҙар алдында. Улар теге еңел программа буйынса киләләр. Әҙ генә түгел, меңәрләгән. Ул Белориткә мәҫәлән, нисә берәй 10,000 Ҡытай килһә, унда кемдәр алыр икән ул, эшселәрҙән. Шул шунан налогтар унда ла 100 тапҡыр әҙерәк, йә бөтөнләй юҡ налог. Бына үҙҙәре нимәлер төҙөй шунда теге. Һәм улай барһа, төрлө теге Преамурье яҡтарынан башҡына тартырға ҡалайны ул. Бына Ҡытайҙар һәм индустар. Бәлки, белмәйем, бәлки тағы бер сәбәп барҙыр, теге мосолмандарҙы керетмәҫкә тигән. Урыҫтар ҡысҡыра бит инде. Әлеге лә байғаны шул башнацык тип кемдер яҙа, бит. Урыҫ общинаһы тураһында яҙған микән ул берәй нимәләр. Бына урыҫ общинаһы ул барыбер ниндәйҙер сәйәси атмосфера булдыра илдә. Мына мосолмандар, мына таджиктар фәлән дә төкән, Урта Азия, ҡырғыҙҙарға, таджиктарға, һәм бәлки шуларҙы теге үсектермәҫ өсөн общиналарҙы, урыҫтарҙы, бәлки шуға керетәләрҙер. Ҡыҫҡаһы, барыбер индустар нитмәй, теге өйләнмәй, улар айырым ғына йәшәй, беҙҙең именлеккә, илгә бер ниндәй ҙә ҡурҡынысы юҡ, шым ғына эшләп йөрөйҙәр, Ҡытайҙар, шул корейстар, индиялар, бәлки шуның өсөндөр, бит. Ләкин төп сәбәп ул әлбиттә иҡтисад. Русияның әле мына Индияһы ғына ҡалды һәм Ҡытай ғына ҡалды. Ләкин торҙы ҡарағыҙ, бик ҡыҙыҡ программа ул. Ишморат, мында өҫтәйһем килә, мөселмандарҙан ғына ҡурҡалар микән тигән һорауға.
индустар араһында ла бик күп мөселмандар бар. Хайлап индерәләр микән алар да әйтү? Мөселман булмагандарын? Каттым карамайдарлар инде улга. Ну, Индия әгәр үзе ебәрә икән, дәүләт буларак, мин уйлайм барыбер. Улар һайлабырак ебәрәләр инде ул. Сөнки индиистар үзләре нык яратмай мөселмандарны. Улар үзләренең теге кешеләрен кайда куярга белмәй бит. Шуңа мин уйлайм, ебәргәндә улар карайдыр ул. Барыбер уларда ла шундый сегрегация, ниндидер нәмә бар бит инде. Прессинг мөселмандарга карата. Безнең илдәге мәгънәсе. Безнең илдәге. Яхшы. Түгәрәкләйектер ул безнең утырышты. Минем тышта бесәй кыскыра ишетелмәйме һеҙгә? Ишекте астый микән? Кер тия сыга, үҙең сыҡты инде ул. Бер үҙенә күңелһеҙ. Башка нимәләр булды әле был аҙнала? Комлеваны 12 йылға ултырттылар. Ҡурҡыныс. Шундай ҙур сроктар бирәләр хәҙер. Хатта менә ул башта иҫкә алынған Лилия Чанышева да нормальный гына срокка ултыртылғайны бит инде. 12 йылға түгел инде, аның 4 йыл инеме, 6 йыл инеме. 7 тирәһе шикелле. 7 булһа да 12 түгел бит инде. Ҡурҡыныс. Быны кем ҡарап бара төрлө хәбәрҙәрҙе ошо аңларға тейеш. Хәҙер сроктарҙы шулай нитәсәктәр, ҡуясаҡтар. Бер ҡатын бит инде нимәлер яҙып йөрөгән бит, уның ниндәй ҡурҡынысы. Уйлап ҡарағыҙ, берәй егет булһа, ҡайҙалыр унда һуғышып, мәҫәлән, йөрөһә бит, ҡысҡырып һуғышып. Шуға нимә, Русияла йәшәгән кешеләр һығымта яһарға тейеш. Ошо репрессия ул кәмемәйәсәк ул, ҡәрҙәштәр, ул һаман артта барса. Күп кеше быны нитмәй, ышанғыһы килмәй. Хәҙер бына шулай буласаҡ артабан. Прессинг. Ярай, күрербеҙ. Артур ағай Иҙелбаевҡа күпме бирҙеләр икән, сығарып ҡына ебәрмәйҙәр бит инде. Бынан да күп һығымталар яһарға буласаҡ. Миңә ҡалһа әле ул сроктар тағын да үҫеүе дә ихтимал. Хәтерләһәгеҙ, Ҡырым татарҙарын теге Крымны аннексиялағаннан һуң Ҡырым татарҙарын 19-ар, 20-шәр йылға ултырттылар бит. Ул заманда, 14-нсе йылдарҙа уҡ, 15-нсе йылдарҙа. Көндән-көн ни түгел инде, еңел түгел тип әйтергә кәрәк инде. Бик күптәре юғалған уларҙың. Юғалталар. Русияла шундай да нәмә бар бит инде бына. Быны ла белеп ҡуйығыҙ бит. Ул кешенең юғалыу тигән нәмә, әлбиттә теге 12 йылға ултыртҡандар тигән хәбәр яҙылһа бөтәһе лә, нисек теге ҡурҡыныс, бер-береһенә ебәрә башлайҙар. Күп халыҡ белмәй, тағы ошо практика тураһында. Кешеләрҙең юғалыуы. Беҙ уны беләбеҙ, мосолмандар. Өйҙән сыҡты ла юҡ. Мәҫәлән, теге ҡайҙалыр магазинға кирип киткән, мана ҡарағыҙ. Магазинға кирип киткән бит. Машинаһы эшләп ултыра. Машинаһы эшләп ултырған бит инде. Тимәк, тиҙ генә кергән дә сыҡҡан, нимәлер алырға. Шул бензины бөткәнсе эшләп ултырған машина, ә кеше юҡ. Мына белеп ҡуйығыҙ, мына шундай практика бар ул Русияла. Кешенең юғалыуы. Унда суд та кәрәкмәй, бер нәмә лә кәрәкмәй, кеше юғала ла. Мына шулай. Ярай, бөгөн күп ҡурҡыттыҡ шикелле. Өмөтләндерерлек берәй нотала бөтөрөр кәрәк, бәлки нимә тураһында юҡ бит инде ундай хәбәр әйткәндә. Дефицит бюджета вообще 14 триллион быйыл көтөлә, так бөттө. Петропавловск-Камчатскийда землетрясение 8 бит инде, анда бөтәһе цунами көтәләрме, нимә? Дрондар хәҙер 1000 километрға оса башланы. Нәмәкәй, по стратегическим ядерным вооружениям главный генерал кисә Америкала ине, Рәсәй ебәргән һөйләшергә. Трамп теге нәмәне ҡыҫҡартты бит инде. 50 көндән 10 көнгә төшөрҙө. Ул теге хәҙер блефовать итергә тейеш түгел инде уже. Минеңсә, уже артҡа сигенергә уның аҙымы ла алманы. Украинаға шул хәҙер нимә
коралдар бересектер дип уйлайм. Башка анын нема варианты юк. Аты бүтүнлөй киши абруй бүтесек Америкалар башка дүйнөлөр бит инде. Өткөн алдына американецтер стратегический бомбардировщиктарын ядерный виз Англияга ташландылар. Тиги Россияга жакын айттылар. Ошон Россия сентябрдын башында учение боласак, Россия менен Белоруссия бирге Литванын прям немесинде өткөрөсөктөр. Сигинин эргесинде гана. Я болмаса тиги şu Эстония, Литва, Латвияга адырак гана инип сыгарга болот тиги. Testing the waters дедер бит эле инглизче. Хынап карарга булар адырак гана түртүп карасак немишлердер экен дегендей. Украинага киргенде ушулай башлагандар эт. Хатırlayгызмы тиги. Общее учение эшләннәр да Белоруссия менен капыл индерде киттилер иске карай. Хәзер тегендә лә Прибалтикала адырак немеке бар анда. Кеше тулкынлана. Русланга айтып көр керек тиги пока деп тиги. Хул яккара кетип торган бер ике алдына шунда ким белә анда не буласагын. Чөнки Россияны шундай хәзер немеге калдырдылар, шундай шарттарга, шундай тиги ниндәйрәк әйтәк позицияга ядерный угышка без сынапта нык якынданык. Мен үзем дә үтектем ышанып итмәйнем. Ләкин ога башка тиги адым калманы. Тиги немеле картала калгыгы келһә, только ядерная война. Башка аның неме урын калманы. Шуга күрә тиги неме булыр кирәк? Уяу тидерме әле башкортса? Авылда өйдә әзерләп кергәрәк ишмора дип тиги хәзрәт әйтмешләр. Кире тиги һәнәк тотып, салгы тотып, тиги көрәк тотып дигәндәй семинарлар әзерләп, кем белә инде. Һәв әзерләп, котык казып, балта әзерләп, мал алып шунда 200 сыер мылтык алып, патрондарыңды тултырып, һәйбәт күршеләр алып, мына шундай һәйбәт ноталар туктатырган бетерергә була. Миңа айрым канал ачыр керек. Хроники оптимиста деген бер. Юк, мен тиги шундай хәлдәрдә одак уйлап йөргәс, мин рәхәт тиги реакциям нормальный. Мына шуга әйтәм бит, 50 километр мин эргәлә ядерный бомба шартла, мин күземдә кыбырдамаячак. Тиги мысленно мен аны күп тапкыр яшәгәнем, шуга үтиктә вообще аптырамайм. Варианттар, бөтә варианттары бар. Моны эшләгән нима буласак, мәсәлән. Анархия башланган немештәргә. Кешеләр бер-берен ата башлыга, тиги продуктларны ала башлады. Без уйлап үткәнем уже. Күп нәмәгә лә әзермен, шуга тиги спокойно йөрим. Балаларды гаиләне әзерләп куйган. Бәләкәй малай гына белмәй немештәргә. Шулай Яңы базалар турасында әйткәс, бер нәмә турасында уйлап куйгайным. Ниңәлер кешеләр буны яздымы, ибет. Минең аңлавымча ул ситтән килгән куркынычтарга каршы түгел ул. Ошо базалар. Ул Россиянең эсендә киләсәктә була торган вакыйгалар өчен төзелә. Ошо базалар тиге Прибалтика, Финляндия. Бомба-убежище Юк, әгәр ошо шау-шоу була калса бит Россиянең эсендә сиктердә ниндәйдер базалар булырга тиеш. Минең уйлавымча, аңлавымча шуның өчен төзелә ул. Тиге граждандар һугышы вакытында төрле яктан интервенция булган бит инде. Тегенән десант килә, бынан десант килә. Мин уйлайм, шуның өчен төзелә ул. Ни өчен? Чөнки уларның яңы һугыш асырга әле нәйләр юк, көстәре юк, ләкин эстә буласак вакыйгалар өчен улар шуны төзик дип уйлайм мин. Бу ысынлап та бөтенләй ахмак түгелләр улар. Улар тимәк аңлай бездән дә яхшырак киләсәктә эстә нимә көтеләсәге. Менә шулай. Без хәтәр оптимисттар, Руслан, безгә. Яшә, шулай куркып яшәгәннәр иде. Тиге әйтелә бит әле. Бу дөньяда тиге тамукта яшәйләр. Эстә шулай бит инде. Постоянно тиге переживание. Баны нима булар, тоталар, үлһәк нима булар. Улар тиге нәмәгә, тиге дөньяда яшәмәй бит инде. Шуга бу дөньяда тамук яшәйләр, тигендә дә тамук яшәячәк. Ярай. Тормыштар шулай булган, нимә эшләйм? Нияттәре насар булгач, кылыктары насар булгач, мин буларга үзегә һәйбәт нәмә теләгелә килмәй әйткәндә. Безнең янды көйдәрләрне халыкты бетерәләр. Скатертью дорожка. Шулай. Ярар, егеттәр, одакка китмәйек алай. Теге атналары һымак килә атнага калдырайык. Кайсы бер темаларда бөтенен дә һөйләп бетермәйек. Бик зур рәхмәт барлык эшләрегезне ташлап, йокы калдырып, сорашуга килгәнегез өчен. Бүген безнең 8нче утырыш булды инде. 10га итеп барабыз.
әйбәт эшләйбез, миңа охшай. Һәм Бер тема тәкъдим итәргә буламы киләһе сыгылышка? Тапшыруга. Менә һез лингвистлар шуга Ишмураттан бик матур җаваплар көтәбез. Хәзер һуңгы вакытта түгел инде уже теге шу 20-нче буатта, 21-нче күп төрле яңа һүзләр чыкты, яңа теге нәмәләр бар инде, транспорт бар, техника бар, фәлән түбән. Шуңа моны күзәтен кереп карайм әзрәк. Даже БСТлар теге башкортча яңалыктар апарганда рус мантыгы менән һөйләшәләр. Теге русский логика менән. Аңлашыламы? Теге рус теленең грамматикаһына бу карата башкортчага тәрҗемә ителәр дә, һөйләм шу тиктән куркыныс килеп чыга. Аңлап та булмай, әллә инде обороттар, причастный, депричастный эсенә кертеп, булмагандар һүзләрне әйтеп, рус һүзләрен үзләштереп, башкортча һөйләшергә маташалар. Мин дә үзем матур һөйләшмәйм, ләкин минемчә ул бик зур проблема. Мәсәлән, шул Төркиядә шул мәсьәләне ничек төркчәгә тәрҗемә иткәндә, я булмаса кыргызлар, казаклар, шуны турлы әзрәк һөйләшкәндә бик шәп булыр. Теге әзрәк юнәлеш бирергә башкорт теленең әлеге үсеше тураһында. Теге лингвистлар буларак минемчә бик кызык бер һөйләшү килеп чыгу бар. Әлбәттә, ул яңалыкта да булачак ошо адна эсендә, ләкин шул мәсәлән киләһе тапшыруның 30% шуның турында һөйләшәк, әзрәк БСТга ла ярдәм итеп ебәрерлек. Ничек уйлайһығыҙ? Мин килешәмен. Әйдәгеҙ ошо теманы алайыҡ, эшләп ҡарайыҡ. Ишмураттың да әйтер һүҙҙәре барҙыр, минең дә фекерем бар был хаҡта. Менә беҙҙең тапшырыуҙы, осрашыуҙы йомғаҡлау өсөн ниндәйҙер бер яҡшы ғына тема килеп сыҡты. Иншалла. Иншалла. Был бит инде ядерный һуғыш тураһында һөйләшеү түгел. Тел тураһында, киләсәк, үтеш тураһында. Шул ук теге айырым калгас башкортчаны ничек үҫтерештерергә, илдең эсендә теге яйдап бер программа кертергәрәк бит инде. Мәсәлән, 10 йылдан бөтөнләй ошонан ваз кисергә, буны кертергә дигәндәй, башка дөнья менән ничек апарырга фәлән түбән. Искусственный интеллект, шу Google-дагы теге тәрҗемәләр дөрес итәме, юкмы? Күп мәсьәләләр бар, шулар турында һөйләшәк, минемчә шәп булыр. Яҡшы. Һөйләштек әтү. Киләһе аҙнала тел мәсьәләләренә туҡталырбыҙ. Тамашасыларға әйтәһем килә, әгәр дә һеҙҙе ҡыҙыҡһындырған һорауҙар йәки тема бар икән, шулай уҡ яҙығыҙ. Шәхсән Русландың үҙенә, Ишмураттың үҙенә йәки миңә лә яҙырға мөмкин, әлеге видео аҫтында ла комментарийҙа ҡалдырырға мөмкин. Теге ниндәйҙер бәйләнеш булһа, беҙгә дә еңелерәк булыр ине, тип уйлайым инде. Һәм әйтәһем килә, ҡарап сыҡтым кисәме, өсөнсө көнмө барлыҡ беҙҙең видеоларҙың комментарийҙарын, барыһы ла позитив тип әйтәйем, барыһы ла яҡшы теге теләктәр менән матур һүҙҙәр ҡалдыралар. Барлыҡ тыңлаусыларға, кемдәр комментарий ҡалдырған, рәхмәт һүҙҙәрен еткерәһем килә. Бик дөрөҫ. Рахмат. Рәхмәт сезгә. Иҫән һау булайыҡ һәм киләһе Күрешкәнгә тиклем. Һау булығыҙ. Салам. Ирекле Башҡортостанға ҡушыл.